Hun pha hong pia i biak vantung Pa Pasian tungah lungdamna ko in ah, hih leitung nuntakna hong kop lai banah hih Zomi Christian Church, ZCC ah hong puak Pasian le hun hong zangsak Church Pastor Sia Pau Pi ahi zongin siate khempeuh le tuni-in a khangno director Cincin maw, Sia Cincin ahi zongin khangno makai khempeuh le tuni a khangno ahi nawn lo nupi papi hong kihel teng tungah zong lungdamna lianpi hong ko ing ei. Topa'n thupha hong pia ta hen. Sia, tuni pen Sia Ka Thawn zong kihel thei in ah, ko Kawlgam pan hong pai tu deuh ci. No zong bel Kawlgam pan a pai hi uh cia maw. Ina, tua kong phawksak nopna hi e. Khat veivei Kawlgam pan a hong pai kici ahih ciangin na sa thei e ken. Nang koi pan na hi a, i lungsim in ci-in ah. Ahi zongin ah no pen American citizenship a na ngah khin la om, a siau laitak a a kia zel zong na om maw. Ina, a siau lailai ding zong hi in ah, cihnopna ah Kawlgam mi panin ah American mi, American Zomi hi ding a hi mawk na hi maw in ah, nong cih uh teh bel kisang thei kik e maw. Kawlgam pan hong pai Sia ko gel tuni hong kituah kha lungdam ung in ah. Den Cincin in ah langsa deda mawk e mate. A sasa hia le? Na sia hi lo mai. Ina, amah zong nawn le biang khawng na dim ta e maw. Ina, a tal khawng, a sam khawng zong na na sia pi sai peuhmah in, ta nih le thum bek nei kei in om mawk ing e. Ahih manin na le zi zong nei inteh maw. Hong et dan man kei se le. Guai, ngaihsun ni. Thungetna khat neihsak phot ding hia le tua dingin. Lungdam peuhmah ei mate amah. TCC ah a sangkah lan zong lai siam in ah kamtam het loin. Tun pen Halleluiah cih mah hong ot teh a lungdam takpi le Pasian um takpi ding hi cih um ta. Na sia lo mai. A dai khi mahmah hi maw. Ina hia Sia Pau Pi te unau pen tua bang dan satsat a, ahi khol lo pen zong tawm khat Sia Go Khen cih dan le ko pawlpawl pen bel puanten kawm pana ka khut uh music a kitum a ka khut meu dan a ka hih le ko le a hawt luai ta cih dan. Pawlkhat pen lam ziahziah ding e, pawlkhat pen i khepi muk i tat le zong a kihawt mahmah hi nai ta maw ka hi ve. Lungdam ei. Topa hoihna nakpi takin ah hih biakinn sungah mu kha, tu sun zong ko thungetna na kihel kha in ah thu hong kingetsak ziahziah hi, lungdam. Khangnote zong tampi tak sunin mu kha. Tuni tak a i praise and worship makaite zong na sia lua. Ka cihnopna lungsim takpi tawh Pasian phat in ah a lamalte, music tumte zong kihual mahmah hi. Kei ka tuntunna mun tuamtuam ah, ei mi sung hi ta le maw, hih pawlpi zong nasia takin ah music nak lem mahmah ahih leh bel lungdam huai mahmah. A lem man lopi nangawn ah hi ta a hoih mawk leh bel a siam mahmah hi. Kha Siangtho ompih hi. Pasian in a kikhawm khempeuh hih praise and worship makaihnate tungtawnin ah Pasian tawh hong kinaisak hi. Kei zong ka lungsim Pasian tawh nakpi takin ah hong kinaisak ahih man nakpi takin praise and worship makaite hong makaih late, a la phuakte zong lungdam hang ei guai. Hih bang la hoih hong phuahsak maw, khutbetna tawh pahtawi ding hi. Khat veivei tua banga la hoihte, thai ngah mahmah la late hong phuahsakte zong i itna bang khat veivei pawlpi min tawh lak ek lel leng Pasian hong awi kei tam, bang a ci tam bel thei lo maw. Lak ek zo ek leng ah, lamet loh tak khawng ah itna khawng pawlpite bangin lak ek khak cih khawng zong maw, hi level khat veivei. I lasak mun deuhte pawlkhat bang maw, tua bang zong lunggulh hual peuhmah ding hi. Tuni a dena teng thum bang deuh bang hoih mahmah hi, tha ngah mahmah hi hang. U Leng Tong Pau no cih dan le ka gen nop tam mahmah in ah bang gen lo ding cih tawh buai mawk kei, kei zong tun maw. Tun kong muh ciang ka gen nop thu tampi tak hong hi zuaizuai lai e. Laisak ciang zong, Lai Siangtho lungngai le zong gen nop tam lua. I hun pen, dena hun makai nun bel man ding hi ta hang ci mawk ahih ciang a, tha ngah mahmah kei, kei zong. Lawmte na Hanthotna cih khawng. Worship service ah bang hun lawp pen, bang hun ngaklah pen cih ciangah bel sermon pan ah ka man nading a cih bel mah thangah pen ung a ci cin. Tua leh a siapan zong mipi i lungsim thei tai ciangah hun zat a kipat ding ciangah dingto lian inah ka tawp nadingin ci lian e, kipan lim pen maw. Ka tawp nadingin thu sawm hong gen ning hi. Ken zong tun hun man nadingin ah thu pawlkhat hong gen lai leng uh ding maw. Lungdam ei. 2007 kum inah hih Columbus khatvei na tung ngei ing a, 2007 zawh tua kong tun kikna hi panin ah kum 10 le kum 2 ai dia. Hin tua laitakin ah hih biakinn om nai lo. Hih mite honkhat om nai lo hi mawk e, koi teng om hi mawk hiam? Malia maw, om ding. Inntek siapa, church pastor te nupa om khin, ta nei nai lo. Tua ciangin ah biakinn om nai lo, mi tampi tak om nai lo inah innkuan thum li khawng bek om maw sia inah. Tun pen nakpi takin ah nupi papi zong na om. Naupang a hong khangto ding naungek naupang tampi tak om, 30 val om ci mawk ai ve. Tua pen Topa hong piak hi. Zomite pen minam tawm mahmah lai manin ah hanciam ni. Tua zong thupi hi maw. Tangval ngeungau lo ding. I minam mahmah zong it ding, Pasian zong it ding, hanciam ding, thasan ding hi mawk ai ve, kei ka lunggulh maw. Tua hin na khangto mahmah inah tu inah 300 val om cih mawk peuhmah hi. Ohio, Columbus peuh ka maw. Tua hi a nakpi takin lungdam hang ei. Kilamdang hiate, siapa zong tua laitaka sia hi nai lo. Pasian thu a inn a tung inah Pasian thu pen aman hong genpihpih ai ve. Piancil khawng thu na kan peuhmah Pasian thu maw, siapa in hong genpihpih inah. Ka theih kikkik, ka ngaihsut kikkik ciang pen Pasian a na zahtak mahmah a na na sem khin na hi e, siapan. Tu inah pawlpi hong makaih inah pawlpi mi hi zah maw, Topa kiangah a lam hong lak inah kha nuntakna, pumpi nuntakna hong makaih. Siate innkuan zong inn na nei nai lo ve, tua tun inn nei hi lai maw. Lungdam huai ei. Tun zong hih tengah mi tampi tak hih leitung gambup ah gam minthang penpen le gam zai penpen, gam hau penpen, USA. Mangkang mi tampi tenna penpen Ohio State a no a na om hi mawk uh cin. Nakpi takin ah i Pasian tung lungdam ko hang. Nitak an ne khin ia? Um mah ing. Nai 8 sat khin nai 9 bang hi inah. Nakpi takin ah tha la ni hang a, Pasian tungah zong lungdam ko ding hi hang a. Kei bang ni dang a maw, khutlap cih khawng bel a zang khol lo e. Letmiauh cih bel Kawlta hi inah, ei pau a khutlang hi pawl a khiatna thuk lo. Tua letmiauh pen Mangte na surrender a cihna pana hong pai, hands up. Surrender pana hong pai hi in. Aw, Pasian mai-ah khut lamto cih mawk pen i khut sungah bangmah letnet om nawn lo hi mawk ai ve. Kiphatsakna cih om nawn lo tak ciang kilam thei pan na hi mawk ngei hi. Amen. Khutbet cih khawng zong kiphatsakna om lai le kibeng zo khol lo, kibeng nuam khol lo, tha nei lo zong hi lo. Tha nei lo zaw, a gilo lo zaw hi mawk ai ve. Inah khutlap bang pen kei a manphatna Pasian mai-ah maw. Tun galkapte na gal a kido tak uh cianga a gual lelte, a gual zote na letmiauh. I letmiauh ding ciang bang koih kul a le? Thau koih kul masa hi. Thau tawisa a khut kilam thei lo. Kap kik nading thau tawisa a khut kilam thei lo a. Tunin Pasian mai-ah kiphatsakna lungsim hong hih khempeuh hemkhia zo a khutlapna pen Pasian santak biakpiakna hi. Amen. Dena lasa i khutlapte, Pasian thu ngai-a kisap le khut i lapte Topa san biakpiakna hi maninah nakpi takinah Pasian mai-ah letmiauh zo den dinginah i Topan thupha hong pia ta hen. Thugen pen hong tai ziahziah ningin maw, ci mawk nin, no zong na tai kei unla, na lung hong delh ziahziah unla. Kong paina vai tawm hong gen pak ning. Tutung kong paina pen Maryland Tuiphum pawlpi hi Hiah Maryland State, Baltimore a om maw, tua Summer Sunday School naupangte camp bawl ding ci un ah nungkum a hong sap uh hi a. Nungkum in ah ka nu tawh pai ding ci in ah geelna kinei in ah, ahi zong ka nu tawh visa lut in nungkum bel lem lo. Tukum ciang kei kia, amau maikum ciang hih veve ding ci ahih manin tukum hong ngak uh a, visa lut in ngah ci ni. Tom gen lehang Maryland Tuiphum pawlpite hong sapna tawh nipi thum sung Sunday School camp na bawl in ah naupang 40, kum 6 panin ah kum 14 dong hi in. Ei Zomi naupangte bel baih kei maw khang ci-in mu ing ei guai. Bang hang baih lo ka cih ciangin ah, thu i gen tak ciangin ah Mangpau tawh, Mangpau bel pau ziahziah uh e maw, hei hang Pasian thu thuk pen tel tuan lo uh amau maw, hih naupang laite. Tua ciang Zopau zong pau bualbual uh in ah Pasian thu tel tuan lo. Lai Siangtho sim thei, a aw zong man mahmah. A khiatna na thei lo mawk e, na thei ding sa, na thei lo mawk uh. Tua hi in ah Pasian in thungetna hong dawng in ah, sia siamahte zong 10 kim bangin ah hong huh in ah, hih bangin ah hoih takin tutna pia in, khan a kum tawh kituakin khan thum in khen in ah, siamahte in zong pawlkhat in thu ngen in, pawlkhat in ah siamahte in hong cinpih in ah, a pang tek a maw, naupangte zong kikam tam mahmah, Pasian thupha ci ding maw, naupangte maw, thu gen nuam thei mahmah hi mawk ahi ve. Gamlum khia mahmah. Tua Pasian thu gen bel baih, bel baih kei maw, kei bang tua bang dan a tuak ngei lo hi in ah, Pasian in thupha hong pia, nau sia siamahte hong huhpih in ah, tua kawmkalpi man ah thungetna le Pasian hehpihna tawh mi 12 bangin ah Jesu pen Gumpa, Honpa, Topa, kei tanga si hi, kei hong Honpa hi, ka Gumpa hi ci-a hong sang thei e. Teci pang ngiat uh. Amen. In naupang khangno taktak lai lo ci mai ni, tangval nai lo, 12 bang hong kikhel, nungak kuan ding maw, tangval kuan ding hi. Tua zong ka nasepna tu tunga Topa na hong sepsakna le Maryland Tuiphum pawlpite i nasepna, Pasian i thukimpihna tua zong hong gen masa nuam ing ei. Tua khit ciangin ah tun vai manta in ah tun vai nih nei lai in, tua pen Tedim Christian College pana hong pai ka hih mah bangin ah, Cincin, Sia Cincin hong gen mah bangin ah, nungkum siapi hong pai lai-a lawm hong zong ahi ve, friends hong zong hi in ah, hih pawlpi pan zong mi tampi tak friend lut hi. I kilawmtatna, i communication ci ding maw, i fellowship dan pen bang dan hiam cih leh, mi khat ciangin ah dollar 100 tawh kum 5 sung, kum khat 100 tawh kizopna hi citciat a, tua friend pen. Tua pen bang ding? Zangkong khua sungah, khuapi ah, Zangkong huam sungah Christian University hong pian theih nading project, teng 5000 project hi a, nungkum siapi hong pai lai-in ah a za kha lo, a thei kha lo, ahih kei leh a ki-ap man lo i om a leh, tun khat vei kei hong kuan kik leuleu hi. Tu tunga kong paina pen a ki-apsate a thalawp semsem nading, a ki-apsa peuhmah zopsuak ding Pasian hong hilh hi ei. A ki-ap nai lote ki-ap thak nadingin ah tua hong kalsuan hi ing a, hih pawlpi in zong nakpi takin ah i siapate tungtawnin ah mimal tam pen phial maw, pawlpi in sim lehang tua tampi takin ah Zangkong ah Pasian thu thuk kisinna, tua ciangin ah Christian University i ngimna in ah social work program kinei in, tua ciang business management kinei in, tua ciangin ah music, hih nam thum teng pen theology banah a kihilh thu hi in ah, Cincinte kah lai hihte om nai lo hi. Hih thute pen tuma kum 5 lai hong piang hi a, i Kawlgam ah maw social worker ci om nai lo. Gam minthang, gam khangtote ah social worker te pen nasep hoih mahmah le khasum zong tam hi. Ei kiang om nai lo. Kumpi in ah sang hong hong lo. Political science om lo, tu dong om lo. I pitek nute hong kah tak ciangin ah tu-in ah kum 3 phata in ah university ah hong hong sam uh in ah, tua pen a sia ding zong om lo hi lai ve. Kawlgam buppi ah mi sagih mu, master ngahsa social worker. Tua sungah Nu Sung zong kihel, Sia Khai Dal tanu maw. Tam vet lo hi hang ei. Tuni in social work nakpi takin Topa Jesu in ah leitungah hong vah lai a sep lian penpen social. Damlote cidamsak. Tua ciangin ah mittawte, khelbaite, khutdawh ngente, natna neite, dawiveite, Topa Jesu in ah khelbaite nakpi takin ah vei in ah Topa Jesu pen social worker taktak hi a. Tua ciang mi pampaih, mite i guta banga, damiah banga a muh leh tisap hauh, Kawlpau in ah minam adinga a nawngkai a sak Pharisee pawlkhat siahdongte khawng Topa Jesu in huai in ah social worker, mi lungzuangte, Zakhete pawl, mi lungzuang, mi tampi tak Topa Jesu in ah na sam, na it, numei hoih lote Topa Jesu in na it bawlin na panpih, na pantah, na kha lungmuangsak, social work pen nakpi takin ah i Pasian Lai Siangtho tawh kituak a nasepna hi ci-in ah TBCY pawlpi in zong a dekdekin ah Sia En Note, church pastor pite in zong theikhia mukhia in ah i sang in ah social work hih ding hi hang ci-in tun kipan ta in ah program diploma ciang kipan a, mailam ah zong hih tenga om naute, no, America te i pilna hong ngah dingin ah Kawlgam ah hong ciah dingin summer ciang maw, no i hun ngah ciangin ah i sangte ah, hiah Kawlpi bangah tu-in ah sanggam ZBC lamte bangin ah ekah bangzah le Sia Ka Thawn ekah Pidawta kuam lam nei hi uh hiam maw? In university mailam ah Kawlpi ah zong hong om ding e. Zangkot om ding, hong ciah ding uh, no na pilna na siamnate uh i misa le Kawlgam Buddhist gam a dinga na pilnate uh, hih teng na sinte uh sangah professor hong sem kik ding, lecturer hong sem kik ding, part time maw, full time maw. Amen. Tua ding i ut hia le guai? America te bel amau pilna tampi tak, university tampi tak nei ta. Ei pen tua kipan pan hi zen veng aw ei. Kawlgam ah maw, amau kum 1000 pha ta dih lo maw? Nakpi takin ah i hamphat mahmahna pen ei tua sungah a kihel kha ding pai uh nia hi zen hi ve. Ei pen mi hampha. Amau huh kul nawn peuhmah lo. Hih America te pen a university lam nadingah huh kul nawn peuhmah lo. Sum hong dong lo ding uh amau maw. Kisam nawn lo. Ei i gam a kisam lai. Tua a kisam mahmah munah a kihel kha dinga nang le kei zong Pasian in ah nuntakna hong pia leh a pia zo dinga Topa in hong siam ahih manin, tuni-a a za khempeuh, bil nei khempeuh, a za khempeuh in thupha om semsem ta hen aw. Lungdam hi. Tua vai pen tuni-in ah zong, ei pawlpi pan Cincin, tua director ci lo hiam aw? Ina, Cincin mel na muh nak uh leh aman ah, aw, Tedim Christian College a i social work a ding, i university a ding ci-in ah lawp takin ah na neh phei zaw un la maw, aman bel hong neh habap lo ding hi. No na neh phei zaw pah ding in ah Cincin na muh nak uh leh tha na pia un la, amah pen i makai ding hi a. Khangno cu director bek hi lo in Tedim Christian College te director ding a maw, Topa in hong puak hi. Amen. Lungdam ei le, tua pen thu nihna hi in ah, a thumna, hih US kong paina sep dinga kong puak khat pen bang hiam cih leh Global Zomi Idol vai hi. Global Zomi Idol pen 2015 kumin Tulsa ah final, grand final kibawl a, USA a om Zomite i sum le pai panpihna tawh a kibawl zo hi. Global Zomi Alliance, Zomas, ZIUSA, hih teng thum kipawlkhawm in i sep hi. Mai kum 2020 tak ciangin ah India gam, Lamka, ei pau in Lamka ci-in, amau bel bang a le Churachandpur, amau pau ci-in, ei pau a Lamka, tua Lamka khuapi sungah 2020 tak ciangin bawl ding hang a, leitung gam tuamtuam pana lasiam top 20 teng tawh kituah ding. US gam panin ah top three. Tua lo, Kawlgam pan top seven, top six, India cih dan in ah kigawm ngeingai, Europe, Aussie, Malaysia, Singapore cih bangin ah i omna tek panin ah ei mun tek panin ah kitelkhia ding a, tua India te na kitel dingin a top 20 teng pen Lamka kidem ziahziah ding hang a, i ngimna in bang hiam cih leh leitung mun tuamtuam a om kithehthang Zomite lungsim kipumkhatna, tua ciangin ah nasep khop theihna, ki-itna, ei teng kipumkhat dingin ah midangte suksiat nading ahi het lo, ei teng kipumkhat dingin ah ei sung zong nuam dingin midangte a ding zong thupha i suah nading ngimna hi maw. Tua ahih manin ah hih sung pan zong lasiam om hi ve. Tua ahih manin ah hih i pawlpi hih ZCC ngiat panin zong hong kidem un la, a khatna zong hong la lel un. Hih pan hong pia ing ei. Topa in ah hong kidem un la, i pawlpi a ding ahi ta leh, i minam a ding ahi ta leh, nasia takin ah kidemna kihel ding hang a, sum le pai award piak ding pen kum 2015 lan dollar 5000 khatnate hi in, tua lo 1000, 1000 cih bang a piak, dollar 10000 pen a bei hamtang ding award vai bek in maw. Tua ahih manin ah hih dollar 10000 pen koi pan hong pai ding? Mangkang kumpite hong huh diam? American Trump in hong pia diam? Pia buang lo ve, bang hang? Ngen lo, kingen kha lo ama kiangah. Kinget sawm lo. Zomite sung pan mah, US a om Zomi unaute sung pan, leitung mun tuamtuam a u le naute sung pan mah in ah, eite i tha mah tawh tua i mi i teelkhiat lasiamte pahtawi ding hi hang. Amen. Lamsang ding hi hang. Lasiam tampi tak US gam i tun teh hong kilamsang hi. Mi tampi takin ah hong gen siasia phial zongin maw, heh kei vo. Note hanga tampi tak ila nuntakna nuamtuam ahi, lasiam tampi tak, laphuak tampi tak, pastor tampi tak, i minam makai tampi tak. Tua ahih manin ah Topa in ah thupha hong pia semsem hen la, nasep silbawlnate uh ah hong cidam ludamsak in hong daupaisak semsem ta hen. Hih pawlpi mahmah zong Topa in hong zatsa hi in ah hong zang semsem lai ta hen. Tua teng introduction ci pak leng maw. In ah music tum teng tawh la khat sa dih ni. Hehpihna tawh music tum teng a mai-ah kuan khia phei kik dih vo. Bang sa ding cih kithei nai lo, kei zong thei nai lo hi in ah, Topa in hong sawl khat sa dih ni. July kha sunga, July kha suak teng hehpihna tawh khut hong lap dih vo guai. Tu kha suakte. Aw le, lungdam ei le. July kha suakte maw, Pasian birthday la hong paih nuam e maw. Birthday a bawl pak hi ni. Birthday hong bawlpih nuam e ngei. In ah i hun man ciangin ah i nek le dawn gel tuan dah ni, bangmah kul kei. July kha suak teng maw. Tua le tu kum sunga suak kua teng om hia le? A July kha bek hi le zong, bang ci dia, a sa veve pen kum khat suak teng sa vet leng maw, Topa in ah. January panin ah December kha suak teng zong la hong pai ing ei. Topa in thupha hong pia hen aw. Topa Pasian in ah tukum sunga suak khempeuh a thakin thupha hong pia nading kei hih la tawh thupha hong pai ngei ve. Tunu sung pan sim leitung a mim bang a pian ni. Tunu zawpa gual bang lai-ah lailung a muan ni. Sianmang hawm siam sim leilunna nau bang a suan ni. Hong tung ta ei suan ni, hong tung ta. Lungdam, lungdam suan ni hi. Kum 10 tang bang dam den ding. Lungdei li bang cing den ding. Tung Sianmang in thupha hong pia hen. Lungdam maitai ni a om bang mai gum ni zong om. A sia a pha i thuak khakte ngaihsun siam le. Sim lei nunna hamsiat hi kei, hamphatna hi zaw. Mim bang pian ni, lungdam ni hi zaw. Lungdam suan ni vekpi. Sian om siam tel san ni hi. A dom hun le ni tampi, tampi ten hong zui hen. Lungdam, lungdam suan ni hi. Kum 10 tang bang dam den ding. Lungdei li bang cing den ding. Tung Sianmang in thupha hong pia hen. Vekpi in khat vei lai. Lungdam ei, Topa'n thupha piaksak hen aw le. Hih biakinnpi ka tun theih nading, hih munkhua ka tun theih nading a hong puak ka sanggamte zong tun hong tung lian in ah, hong ding dih bo le note hang a kei zong, hih teng a tung len lan khai mawk kei te maw. Siamah Lunpi hin ka nau in amah Maryland Tuiphum ah assistant pastor hin, tuate nem kok ka tunu maw, amah mawtaw hawl hi. Nasia taka hong kithawi hi ve ung aw. A tate uh zong tong pai liatluat hi lai ung ei. Mi kua hong pha ung ei maw. Inah ko bel nuamsa ung ei. Inntekte zong gamlum tuam pai in maw. Zong buai tuam. Inah ko bel a lum pikpek hi ung ei, nuam. Khamtung lam gospel pai bangmah a lum pikpek a, ne pikpek a, gilvah sa dina. Hong vak ding lungdam mahmah, inntekte tua lungdam hi cih tua pulak hang ei. I hun tomno minit 15 maw, 20 maw ci ni, tua hun sungah i lungngaih vilval ding. Thu tam lua bel gen sawm keng inah, tam lua gen leng zong kiciamteh zo lo hi mawk. Ei Asian mite pen India mite bang lo inah, India mite bel nak sau ngeungau in amau bangci dia, a a zong suicide mu Kawlpau in maw, a thu ngaihsut zawh zong saupi tak ngaihsun in. Tua hangah India kate pen nai 3 3 sawt e. Nai 2 langlang maw. En en zo lo. Ina ei mite pen i nak zong tom, i lung zong tom. I na khempeuh tom, ci mai dei a. I tun zong sau lo maw. Ina hun sau lo zong kini zo khol lo ve maw. Cih bang ahih manin ah tam gen lo ding. A hiang tua ka gen teng zong bel minute 5 bang pai dektak ta ina. A masa penpen ina Mangpau tawh dong leng. Are you Christian? Are you a Christian? Lungdam ei. Nang le nang na kidong inla, am I a Christian? Christian ka hiam cih tua khangno a tamzaw ahih manin tua i lungngaih ding deih ing. ZCC, Zomi Christian Church. Hun i ngah lai leh church thu gen ding, a hiang tun pen Christian cih gen nuam. Zomi bel gen sawm lo, i theihsa maw? Christian, are you a Christian? Am I a Christian? Lai Siangtho New Testament buppi sungah Christian kammal pen a Manglai in ah mun thum bekbek a om. Leitung buppi in Christian a hong theih hang, Jesu Khazih a umte Christian hong theih hangin ah, i Lai Siangtho ah a dang kammal gente na itna, upna, lametna cih khong tamveipi a 400 500 val ki-at napi in Christian cih kammal pen mun thum bek a om. Tua mun thum lak pan tuni-a i gen nop pen mun khat hi in ah, tua pen thu um lo mite in ah Jesu Khazih umte, hihte Christian hi a cihna Lai Siangtho mun koi sa na le guai? Christian, thu um lo mite in, Jesu a um lo mite in ah, hih mite Jesu tawh kibang mah si e, Jesu gamtat danin, Jesu thugen dan, Jesu mi hehpih dan, Jesu note ci-a hong kona, hong simmawh kona ahi ve. Pakta a hong piak hi lo. Little Christ a cihna uh, Jesu nonote teltal kei uh a cihna ahi ve. Jesu tawh kibang mah si e. Tua pen i min ngahna maw, Christian i min ngah pen a um lo mite in ah hong kona hi a, hong zahpihna hi zen ei. A Lai Siangtho mun pen Sawltak a lian 11, a neu 26na hi in ah, hehpihna tawh, hiah Sia Cin Cin sawl dih ni, hong simsak giap ding hi. Youth Director pa maw, nasia takin hong simsak dih hen aw. Sawltak a lian 11, a neu 26na maw. Saul a muh ciangin Antiok khua a paipih hi. Kum khat sung tawntung tua lai-a om pawlpi mite tawh amaute gel omkhawm uh a, mi tampi tak thu a hilh uh hi. Thu um mite pen Khristian ci-in min a kiphuah masakna munin Antiok khua ahi hi. Lungdam ei le. Khatvei kidong pha ni. Am I a Christian? Are you a Christian? Christian mah na hi lai hiam? Christian masate a min uh a ngahna pen Antiok khua hi in ah, Jesu Khazih, Khazih, Jesu pen Khazih hi ci-a na tangko uh hi. A nambat khatna, Jesus is Christ. Jesu in Khazih hi ci na tangko. Tua ciangin ah Jesu in Lord, Jesus is Lord. Jesu in Topa hi ci na tangko. Hih thu nih tawh mite in ah Christian ci-a na thei ahi ve. Tuni takin ah ei khangnote in ah nupi papi a za ngai khempeuh in a thakin ah Christian mah ka hiam? Tua hun laitakin Jesu in Khazih hi ci a tangkona hangin thahna kithuak, thahna kipia hi. Bang hang hiam cih leh Jesu in Messiah hi, Hebru pau. Jesu in Khazih hi, Greek pau a kibang hi. Tua Khazih cih pen Israel minamte in ah kum tul tampi tak a lamet uh, Messiah cih a lamet uh, kua tungah kibulh ta? Jesu tungah kibulh. Tua Jesu pen kumpi inn pana hong suak ding kimlai a lamet uh, Messiah, Christ pen a lian penpen David kumpi tokhom bangkua sung pana hong suak ding lamen napi uh in ah, a ngiam penpen bawngkuangah hong suah tak ciangin, Joseph bangkua pan hong khangkhia hong suah tak ciangin ah, lettama pa tapa hong hih tak ciangin, Israel makai khempeuh in ah um lo uh hi, sang lo uh hi. Pharisees-te, laisiamte in sang lo uh hi. Sadducees-te, siampite in sang um zo lo uh hi. Bang hang? Ama hong paidan pen ngiam lua e. Bawngkuangah hong suak. Mi mawkmawkte nangawn a suah lohna munah hong suak sese. Joseph, lettama pa tapa hong hi. Tom gen to lehang, hong sihdan mahmah pen mi tampi tak mawh nei, mi tampi takte mawhmai nadinga hong si ahih manin, singlamteh Calvary mual tungah Roma kumpite in ah mithatte, Roma kumpi a langpangte, kumpi emperor tunga a langpangte a kithahna mun, mawhna khempeuh lak panin mawhna a kihuai penpen, misite sihna a kithahna, gentheihna khempeuh panin ah haksatna penpen singlamteh. Bang hang hiam cih leh singlamteh pen hih banga mihing ei bel kikhai lian ngei lo ih cianga tui-ah pia kitel lo e maw? Singlamteh tunga kikhai, si pak lo ding, a hiang nak lah ding, a tawpnate si dinga kibawl ci maw? Singlam na up kul in na kikhai leu cin maw? A hiang a gei-ah a la kha kik pah ding bel tawm i om kul in cin ah, kikhai mawkmawk hi lo in ah, a kikilhnate pen hih ei pau a banga le khut, hih i khut pek tunga kikilh hi lo ei, khut ngawng hih tengah kikilh ahi ve. Na mahmah dinga, tua ciangin ah singlamteh tung pana ama i gihna tawh a kesuk lo dinga hih a kilh tektek uh ahi ve. Hih pan kilh le pen ke ding ci e maw? Ama gihna tawh ke ding, kikek ding. Nakpi takin ah sik tawh kilh sau mahmahte tawh kilh in ah, a khe zong hiah a ke lo dinga a kilh ahi maw? A khe. Tua banga a kikilh ma in ah, nakpi takin satna, tua a kisatnate pen ciang mawkmawk hi lo in ah, tua a ciang duaite tungah sik pumte koih in ah a zumte maw, tuate tawh a kisat hi mawk ahih manin ah, tampi tak a sabak zong a lengkhia hi ci maw? Tua ciang sisan tampi tak a luang. Khua-ul bek hi lo, sisan zong a luang ngiat. Khazih ahihna pen tua hi ve. Christ ahihna, Messiah ahihna, a khiatna banga le honkhiapa, Savior. Nuam taka tu ziauziau a, ka tathai tunga tu ziauziau a, pede ka tu ziauziau a, a honkhia hi lo e. Christ ahihna pen suffering, gentheihna, maizumna a dong, gentheihna a dong. Sihdan zong a nuam lo penpen singlamteh tunga nak lah dinga damdama si dinga kibawl. A sih ma-a gentheihna khempeuh a thuak. Tua hi ve Khazih ahihna maw? Tua ahih manin ah Jesu in Khazih hi ci-a a tangkote pen Israel makaite in a bawlsia ngiat ahi ve. Paul uh mahmah zong a pianthak man ah a bawlsia ngiat hi. Bang hang hiam cih leh tua Jesu peuhmah Khazih hi thei lo ding, Messiah hi thei lo ding a ci ngiat uh ahi ve. Tua ciang bang hong kilang lai hiam cih leh, singlamteh tungah kithah khit ciangin ni thum ni-ah hong thawhkik tak a, a nungzuite zong tua ni thum sung kikal pen amau nasep teng mah na sem kik manin na lungkia dipdep in ah a kilat kik masiahsiah ci ni. Jesu a thawhkikna pan a kilat kik masiahsiah, Peter-te bang amau nasepte mah na sem kik in ah a lungkia dipdep hi, hong thokik. Tua hi in sawltakte in a gen pen bang hiam cih leh, sawltak khempeuh a tangko pen Jesu in Khazih hi. A thokik hi. Singlamteh tungah i thah, Pharisees-te, siampite, upmakaite aw, i thah, tuma ni thum ni li lai-ah i thah, tuma kha khat kha nih lai i thah, hua Nazareth khuami Jesu pen Messiah hi, Khazih hi ci tangko ziahziah uh. Tua khit ciangin ah tua Jesu in Topa hi. Jesus is Lord. Emperor, tua hun laitakin Emperor pen Topa kici hi ve. Emperor Augustus, Caesar Augustus pen Lord, Universal, leitung mun khempeuh i To. Ahi zongin ah nungzuite in bang tangko a le, "No, Caesar is not Lord," hi ngiat e. "Jesus is Christ and Lord," ci-in ah hong tangko in ah, tua hangin bawlsiatna tampi tak Jesu um masate a thuak ngiat ahi ve. Thahna thuak ahi ve. Bang hang? Emperor worship cih om le, tua Caesar Augustus-te a kibia ngiat, a kibia ngiat ci-in ah, tua banga mi tampi takin ah Caesar Augustus hong bia nawn lo. Lord i cih pen Jesu lo buang Lord om lo hi. Jesu bekin ah Topa hi. Lord cih cianga ei sila amah i To maw, amah thu mang ding cihna hi maw, men ah. Tua bangin ah hong tangko tak ciangin ah mite in bang ci mua le, aw, Jesu umte pen Christian, Christ pan hong pai in ah Christian hi. Tuni-ah hih thu kong gen pen nute pate, Christian i cih pen professional kammal ahi ve. Min mawkmawk hi lo. A kimawk ngah hi peuhmah lo. Biakinnpi sunga Pasian min i phat a tetti panna pan a kingah hi lo ahi. Tua hun lai biakinn nei nai lo uh. A nuntakna, nisim nuntakna pen bang tawh kibang? Jesu tawh kibang. Khazih Christ tawh kibang ahih manin ah, aw, hihte Christian, Jesu nungzuite, a tetti panna uh pen koi teng? Biakinn sung hi lo. Jerusalem temple sung pan a kipia hi lo. Koi munah? Antioch khua. Thu um lo. Kua piak? Thu um lote piak. Tuni-in ah Christian na kici lai hiam? Christian hong piankhiatna in Jesu banga nungta, Jesu ngaihsut banga ngaihsun, Jesu it banga mi it, mi gen siasia lo, Jesu it banga mite hehpih, Jesu dan banga, Jesu muang lo mahmah ahih manin Topa le Messiah in na sang. Tuni-in pawlkhatte in ah Christian ka hi ci-in ah Jesu i um mah hia? Khazih in i sang mah hia? Topa in i To in i nei hia? Lord, i nuntakna To in i nei hia? Christian ka hi lai hiam? Christian min ngahna in biakinn sung hi lo ahih lam nakpi takin phawk thak ni. Tetti panga, tuni-in ah thu umsa mite mai-ah tetti panna pen Christian hihna hi lo hi. Thu um nai lote in ah, aw, hih pa hih nu Christian hi ve, hong cih ding ahi ve. Amen. Hih biakinn pan i pusuahkhiat ciangah Christian life a kipan hi zaw hi. I Christian life taktak pen ei thu um mi khat le khat i ki-et, i kimuh hoih hi. Hoih hi, tua hoih hi. Ahi zongin Antioch khua thu um lote in ah hihte Christian hi a cih pen Jesu dan, Jesu little Christ kibang lo mahmah ahih manin, tua ciangah Christian min hong piang ahih manin, tuni-in ah eite e le pusuak hi lehang mite in ah Christian hong ci mah diam? Bawhlung suih uh kua teng om? Bawhlung suih et en nuam ci mai ni. World Cup, European League, Premier League. I om hia guai? Om lo mate ha? Aw, om mah hang e. Tampi tak maw? Lam vetsak kei ni mate. Siapa zong pa maw guai? Aw, lai sai tuai ta kei na, tua bel i vekpi a lam khin ci mai ni. Tua leh bawhlung suih et uk pawlpi ci phot ni na hia. Mi tam mahmah i te maw? Tua leh bawlung tama kua tengin ngah? Bawlung tama, hih pa bawlung siam ei, bawlung tama hi ei, kua tengin ngah? Om lo maw? Kuaman nang bawlung tama hong ci lo ci o. A hang bang siam lo hi lel na hi ve maw? Haksa peuhmah lo tua, ngaihsut kul lo mate. Khatvei Pa Thang Tun Thang in ah, a yat tama cih thu hong gen e, hong proof ziahziah nasia lua hi ven tua. Ute naute, a yat tama cih khawng simmawh kei un. A yat tama, tama cih kammal limlim nasia lua hi, baih lo hi ci mawk e man maw. Hih tama cih ngah nadingin ah zingsang khat dawn peuh tawh a yat tama kingah lo hi. Sun thapai ni khat dawn tawh kingah zo nai lo hi. Hi mawk e ve man gen ciang nasia lua. Ni nih ni thum dawn tawh zong tua a yat tama hong kici pak hi lo hi ci mawk e ve. Mite in zong hong thei lua uh hi. Kha khat dawn zong tawh hong kici nuam nai kei ci mawk e ve. A yat tama cih khawng maw. Kum 4 kum 5 banga tua banga khawl nawn lo a ka dawn suakte hong ci pan hi ci mawk e guai tua hi ve. Tama cih limlim, let tama. Bawlung tama. Bangzah ta in ah bawlung suih uk in ah en in ah zan hah in bawlung sui khempeuh i min na lot ngah a, a zi nangawn thei in, a ta neih zah thei in, a neih lai den nangawn khanman thei. Pil lua kisa in maw. A kha sum zong thei, a sum zatna zong thei ci ni. Mailam ah bangci lai ding cih nangawn zong na theih hangin nang pen bawlung tama hong kici lo ding hi. Bang hang? Na suih a, na siam a, mite hong ciapteh kei le bawlung tama hi lo. Christian i cih tua hi ve. Professional kammal ka cih tua hi ve. En bel ngeina seh e, Christian cih pen ngeina seh ziau in ah. Biakinn pai in ah Christian dan a kituat ziau e. Hi peuhmah lo. Christian cih kammal pen professional. Nang le nang kipiak hi loin mite na hong piak hi zaw hi. Bang hang? Na upna hong piak, amen. Jesu um. Na up banga gamta. Jesu deihna bang gamta hi mawk ai. Tuate pen Christian a kici hi. Tua hanga ka question i thupatna banga, are you Christian? Am I still a Christian? Christian taktak mah ka hiam? Biakinn sung bekah Christian dan ka hiam? Biakinn sungah bel mi khempeuh hoih sa lel ing. Kuamah kitawng kei, hih pulpit tungah siate deuh bang dik lua hi mai. Pawlpi mite zong biakinn sung lianah a hang samsam om sam lo. Kilang zo lo ve Christian hihna biakinn sungah. Antioch khua a thu um mite, thu um lo mite in Christian ci hi. Tuni-in ah ZCC pawlpi mi hi ta lehang, leitung bup a om Jesu a um mi khempeuh Christian hong kici ahih manin, Christian taktak hong piankhiatna hun lai-a thu um lo mite in a na piak tetti zong pangse kei uh a kam tawh. Tua hangin ah i kam tawh tampi tak i pau sangin ah i nuntakna lahna in pen muibun zaw lai hi. Amen. Tua dingin Topa in hih tengah thupha hong pia ta hen aw. Na mit hahzia Christian dan a hiam? Na mit in koi teng en nuam deuh hiam? Bang mu nuam pen na mit in? Na khut in bang teng sem? Na khe le a paina koi lam teng a pai deuh a le na khe nisim na kalsuanna koi mun na pai? Na bil in e bang thu za nuam? Christian message, Jesu gupkhiatna thu le Jesu deih thute zak nop a sa hiam? Ahih kei leh kha sa mawk hiam? I bil in. I nak in bang namte namtui sa? Nakpi takin ah, am I a Christian? Kidong pha ding hi hang maw tuni-in ah. Khangno hih manin ah, khanghamte zong i deih lohna hi tuan kei a ngai mah hang maw. Ahi zong ei khangnote hun sau zaw i Christian nuntakna i lah hun ding tam ahih manin, tuni-in ah i Topa Jesu Khazih hong pai kik masiah Christian taktak, bawlung tamate a thei bek hi lo a, bawlung tama i hih nadinga i suihsuih kul, bek kham bang peuhmah hih zah dongah gultun a siam nadingin ah, ni khat in ah tua tai-a peite, mawtaw peite sung pen 1500 vei practice ci mawk a, ni khat a maw. Tua a hua sung a lut theih nadinga engineer i cihte khawng e, buaih ngah tawh engineer kici lo hi. A sep kei leh engineer hi lo hi. Siavuan zong kum 7 a kah khit teh a sep kei leh siavuanpa kici lo hi. Lawyer tua bangmah hi. Upadi pil ngah a sin khit teh a sep ciangah lawyer kici pan hi. Christian i cih pen theihna bek hi lo a, nang ngiat in ah tua Jesu nungzui a, Jesu thu gupkhiatna, Jesu in Khazih hi, Jesu in ah Topa hi, ka Topa hi ci-a zui a, a thute ngai a, zui a, Jesu dan a suak dingin ah Khristian taktak a i sa khempeuh zong hi semsem ding. Pulpit tung le mite kiangah en, kei bel thu-um mi hi veng aw, kei pen piangthak veng aw cih gengen kul lo a, na gamtatna pan, na nek na dawnna pan, na kampauna pan, na kalsuan zia, na mithek zia, tuate in ah Khristian in hong lakta ding ahih manin, tua dingin Topa'n thupha hong pia hen aw. Khangthak, ei khangthak hun pan laih ta ni ei. Pulpit tung pan a teti pang thapai mi nong um lo cih bang hi nawn lo dingin maw. Tua dingin Topa'n thupha hong pia hen la, Khristian taktak, bawlung tamate in suisui hi. Khristian taktakte in Lai Siangtho simin thu ngen a, Jesu dan en in nungta uh hi. Tua dingin mimal khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le, Topa'n thupha hong pia hen aw. Gamlapi mual tungah tua la i dinsa na maw? Sakhawm ni leh, singlamteh tulgem gam, gentheihna maizumna liam hi. A lam a lom dia. Praise and worship makaite makaih hen la maw, tua sa ngeungeu ni na, tua ciangin ah tawpna thungente na hong zom suak ding ci ni. Gamlapi mual tungah singlamteh tulgem gam, gentheihna maizumna lim ahi. Tua khuampi ka it hi, leitung bukpi tang ding, a ithuai penpa hong sihna hi. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Zona min paka tuksawm a teng. Tua singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lukhu ka khekna ni mah teng. Mi in tua singlamteh thusim lo hangin, mi in tua singlamteh a thusim lo hangin, ken ka phawk tawntungna a thu in. Amen. Pasian Tuuno in vantung nopna nusia hi. Pasian Tuuno in vantung nopna nusia in. Kalvari mualah tua pua dingin. Kalvari mualah tua pua dingin. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Zona min paka tuksawm a teng. Tua singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lukhu ka khekna ni mah teng. Ka mawhna hong maisak, hong siangthosak dingin. Ka mawhna hong maisak, hong siangthosak dingin. Sisan luangin Jesu hong si hi. Sisan luangin Jesu hong si hi. Amen. Pasian Tapa sisan siangtho a hong panna. Ciangteh ka velvel nuam hi. Ciangteh ka velvel nuam hi. Tua singlamteh ken ngilngei kei ni. Tua singlamteh khuampi ken nusia ngei kei ning. Taina zumna ka thuakpih hangin, tua hileh khatvei ciang hong sam ding a itna, amah tawh ka minthang khawm dingin, thang khawm dingin. Tua singlamteh ken ngilngei kei ning. Zona min pha ka tung sawl mate. Tua singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lukhun ka kekna ni mate. Kham lukhu tawh i khek ni mateng, tua singlamteh, tua singlamteh, Jesu in Khazih ahihna singlamteh, Jesu in Messiah ahihna singlamteh, Jesu in Topa ahihna singlamteh. A nuam hi ciat hi lo, sihna lak pan zong a nuam lo penpen sihna, maizumna lak pan zong mi khempeuh muh dinga a sang mual tungah singlamteh kikhaina. Tua singlamteh kham lukhu i khek ma ni dongin lenlen in ah nuntak tawntungna i ngah, vantung gam i tun dongin tua singlamteh in eite thangguan, eite i natna hong damsak, i gimna, i lametnate hong khangsak. Lawpna hong guan, muanna hong guan, khamuanna hong guan le lungdamna hong guan le lungkimna hong guan le nuntak tawntungna, mawhmaina hong guan ahih manin nakpi takin Pasian phat lai ni khatvei. Tua singlamteh ken ngilngei kei ning. Zona min pha ka tut zawh mateng, tua singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lukhu ka khekna ni mateng. Lungdam ung Topa, tuni takin, aw Topa Pasian,